ɗo meɗen débrouilla ɗo seeɗa seeɗa kono ɗo wona gollirede tigi tigi meɗen darde tigi tigi min fewtitano hoore amen min sodana hoore amen leɗɗe min sodana hoore amen kon plaque min sodana hoore amen mastique min sodana hoore amen tigi ko golliteɗo ko fof tigi tigi mi yaha min débrouille o min fewtito goɗɗum mi ñawlo goɗɗum mi ɗumanno min ara mi golla woɓɓe kadi mi ara ɗo waɗa commande siɓe waɗi commande ɓe adda avance min ɗumanno min golla si gasi ɓe adda ko heɗiti ko min ƴetta mi yaha min libéra ara ko wono noon mi woni gollirde ɗo ɗum ha ko wawi par ce que ɓay ɗo haray wona golle ɓigo ko meɗen ko jande école ko gonga ɓe ko apprenti aga pratique kono woni on pratique wona wigo ko jande koya janggu ka école janggana ɗum ɗo minen ɗo haray ko golle pratique nde wotere ko ɗum woni ekkintide ɓe jaɓu ɗo wona mbiɗa ekkintina ɗo woɓɓe no wona ɗo wona 10 ans woɓɓe kan no wona ɗo wona 7 ans woɓɓe kan no wona ɗo 8 ans woɓɓe kan no wona ɓuuri ɗum en tout cas ya dépend quoi noon tigui formori wo ha on tigui wawi toon tigui jaɓi mi wonda ɗo ha so wawi min duwondira min libéra min accitamo o yawa kanka toujours wonde woɓɓe ɓe min wallito ɗum kadi ha ɓe heeɓa kaɓe débrouille woɓɓe ɓen meɗen jonna diplôme woɓɓe kadi ara min jonta ɗum ɗo ya dépend ko si min haaldide wala wona ɗo e duwondire ɗon tawi no wawi moƴƴinde kaydi waɗa diplôme min signa min accitamo ɗum ɗon ya dépend ita kadi tigi tigi min duwondiri woɓɓe kadi no ara min duwondira ni tun hara tigi tigi ara mi waɗa diplôme kono hatta ɗum ɓe yaaɓe débrouilla ete andi golle ɗen no woodi woɓɓe haray no hawji no woodi woɓɓe kadi hara ɓe hawja minen ɗo komi woni e moƴƴinde ɗo ko tigi tigi ko meuble on simple woni o meuble ko danki e coiffeuse e almoire ko ɗum ɗon mi woni e moƴƴinde ɗo simple prix on ɗum ɗon no woodi haldi fotti no woodi siko danki tum min hotto 5 millions a jikkite wonde 4 millions 500 wonde ha 4 millions ha 3 millions 500 wosi ko ensemble o kadi min hotto 12 millions a jikkite ha 10 millions ha 9 millions fof ɗum ɗo fof tigi tigi min ɗumanno si min calcule mi waɗa début o min daara ɗo so tawi coggu matériel yalti min ƴetta goɗɗum ɗum si coggu matériel yaltali aray min terto tigi tigi min ronka ƴettude 1 mois une semaine ko ɗum 1 mois une semaine 1 mois 2 semaines ko ɗum min jonnata délai leɗɗe ɗen ɗum ɗon koye min yaw ka dépôt ji ka leɗɗe ɗe gaddete to min sooda wono 4 métres min sooda leɗɗe ɗen kon contre plaqué ɗum ɗo fof koye min yaw min sooda attendede toon deseeɗa puisque chaque fois haray gonga ɓe a matériel ji ɗin haray prix matériel ji ɗin no ɓeydi hitande o hitande kadi leɗɗe ɗen hara hitande aussi ɗe ɓe wono nin hitande o andi joni ɓay leɗɗe ɗen toñete si ɓe addi o hikka ɗo ɓe waɗi o prix ɗo ko arata toujours harana on prix ɗon kadi ara prix on no ɓeydi hitande o hitande o gouvernement ko ɗo si tawi meɗen ɓe wata wallude gouvernement ko doit wallude jamma o tigi tigi ko si tawi en moins possible hara ɓe wawi wallitagol on tigui ɓe ñawla on tigui ɓe ñawla on tigui golla ma en moins beta ɓe walla jamma o piino ɓe walla jamma o no prix ji ɗi jippora hara ɗum ɗon ɓurata moƴƴande jamma o bite ɗon haramo kala a wawa gollude heɓa seeɗa bite avant joni e ɓaawo na gotum komi wonno Fouta donc goreɓe am buyno woodi ɓe ala métier sa ala no métier a jom mbiya tawa e tampere no e mum donc ko ɗum puusila ha mi waɗu métier sagan hara gorejo watala ittade yawre donc si tawi a ala goɗɗum ma ñawloɗa gorejo ma donc noon sawa mari métier a wata ñawlade gorejo ma fami ɗum puusilan ha mi waɗu métier mi golli toon so mi ari noon ɗo mi hiiɗe ɗo golle ɓay mi hiiɗe ɗo golle mi tawi ɗe welira mi ari kay mi naati ɗo vraiment mbimi woti ɗo alhamdoulillahi par ce que on tini heɓude faale mum on fof maître amen ko on tigui landiɓe o on tino heɓude o faami donc mi wata wiide sattede par ce que apprenti jo heɓay sattede buy mais piiji goo ko ma muñoɗa par ce que sa muñaki a wata heɓude métier ɗe ko muñal nga wata heɓude métier ɗe ata e noon sattede busino nder toon mais ko muñal nga vraiment mi weltaniɓe foti par ce que sa wondi e goɗɗo ha on sattodirali ko holluɗamo mo arrangete donc waray ka weltanamo mo wattima ɓiɗɗo ma vraiment ko ya weltanamo par ce que mo holludema ko falɗa kon ko jannudema no moƴƴiri c'est vraiment ɗo mbiɗa weltaniɓe wono ɓe ala métier ɓe min inni ɓe courage ɓeɗa métier par ce que métier hay sa nawyi a heɓay ko yanganoma sa yanganike maître ma sa yangike no moƴƴiri Allah yoɓete par ce que fof ko yanguimaki